P'esey, awe Iglesia Catolico na Aruba kier yama nos pueblo pa cuminsa celebra un siman catolico, un siman cu nos, unda nos por descubri pakico nos mester sinti orguyo di ta catolico. Religion catolico a trece y ta sigui trece hopi gracianan, no solo a nivel espiritual, sino tambe na un nivel humano. Esey ta un detaye importante di nos fe catolico. P'esey durante e siman aki nos kier busca obhetivonan. Y nos obhetivonan ta, especificamente nos kier conoce y profundisa nos fe, pero tambe mustra cu orguyo nos fe. Pa por logra esey, nos pastornan for di cada parokia tin diferente actividad den contexto di novena na honor di Spirito Santo. Un ehempel cu por bisa ta Pastor Jairo de Santa Cruz, el durante novena tin scolnan cada dia cu ta invita pa participa durante novena tambe pa scolnan, muchanan, mayornan, y hunto cu e comunidad por cana den novena na Spirito Santo, pero na mesun tempo conoce y profundisa identidad catolico, nos fe cristian. Tambe nos mester mustra nos fe, e fe no por keda den nos, nos mester comparti cu otro. P'esey nos tin un elemento chikito cu cual nos kier mustra nos fe, memey di nos pueblo, memey di nos comunidad, cu orguyo, cu hopi devocion. P'esey mi ta bay comparti awor aki e momento pa duna e chens pa Adeline, un di nos rumannan di ICADEA, por papia hunto cu boso riba e punto aki. Padre José bisa, nos a traha un cinta, esaki ta pa tur hende por bisti. E corsage aki cu ta consisti di un cinta blanco, cu ta significa e bida nobo cu Jesus ta duna nos. Memey nos ta wak un cruz cu ta simbolisa e amor y entrega di Dios pa nos. Hunto cu e corsage nos tin un QR code, unda cu nos por scan, anto un oracion cu nos por usa tur dia. E corsage lo tin un costo di 1 florin, cual cu nos genera lo ta pa e mesun material cu nos lo traha. Anto, esaki nos por haya na nos parokianan y tambe algun scol cu nan por haya nan.